Telespetadores Rádiu Televizaun Timor-Leste, loron di'ak, hamutuk fali ho ha'u Berta Antonieta iha programa Ita-nia Bainaka. Edisaun ohin loron nian ho tema ema ho defisiénsia nia asesu ba kampu traballu, hanesan inisiativa husi Asosiasaun Defisiénsia Timor-Leste, ne'ebé hetan apoiu no suporta husi Kooperasaun Alemaña. Ita-nia bainaka ohin loron nian maka hanesan Señór José Manuel Carmo, hanesan peskizadór ba ema ho defisiénsia ho nia asesu ba kampu de traballu, loron di'ak. Loron di'ak. Obrigadu. I bainaka segundu Señór Simão Barreto, hanesan diretór Sentru Formasaun Tibar nian, loron di'ak. Loron di'ak. I bainaka terseiru Señór Cesário da Silva, hanesan diretór ezekutivu ba iha Asosiasaun Defisiénsia Timor-Leste, loron di'ak. Loron di'ak. Sin, objetivu husi diskusaun ohin loron nian maka oinsá ita hasa'e koñesimentu no muda pensamentu públiku, liuliu emprezáriu lokál no emprezáriu públiku sira, funsionáriu sira no CCITL sira, kona-ba ema ho defisiénsia sira-ninia direitu hodi asesu ba iha servisu. Aleinde ne'e, ita mós uza evidénsia husi peskiza atu kria mudansa iha sosiedade. Ha'u sei la dada lia naruk, ha'u sei fó pergunta primeiru ba iha ita-ninia Señór José Manuel Carmo, hanesan peskizadór ba iha ema ho defisiénsia nia asesu ba kampu de traballu, atu esplika liután rezultadu husi peskiza, no mós dezafiu ka oportunidade ruma ne'ebé ita-boot sira hetan iha peskiza nia laran. Tempu ha'u fó 5 minutos. Obrigadu ba tempu, loron di'ak ba ita-boot sira hotu, no mós ba telespetadór sira. Peskiza ida-ne'e hahú bainhira ha'u remata ha'u-nia estudu iha Austrália, ha'u mai, iha projetu ida ne'ebé maka GIZ, Kooperasaun Alemaña hala'o ho SEFOPE projetu ida naran Indigo Project, Employability and Income Generating Opportunities. Ida-ne'e projetu ne'e ba joven sira ne'e, joven sira husi área rurais. Projetu ne'e rasik ne'e inklui mós ba ema ho defisiénsia sira. Entaun, bainhira ha'u-nia peskizadór internasionál ne'ebé mak ha'u apoiu, nia konvida ha'u para bele envolve iha peskiza ne'e, ha'u sente hanesan ida hanesan interesante uitoan, interesante loos mai ha'u tanba nu'udar ema ho defisiénsia, ema ho defisiénsia fíziku, ha'u sente katak ha'u mós presiza hakarak hatene mais ou menus ema ha'u-nia kolega defisiénsia, kolega defisiénsia sira hira mak envolve ona iha kampu de traballu. Entaun peskiza ne'e ami ho apoiu husi GIZ no ADTL, ami hahú halo peskiza iha fulan Dezembru tinan kotuk. Peskiza ne'e rasik, ami-nia tarjetu ba grupu alvus haat, ne'ebé ami fahe, ida ba ba funsaun públiku, atu hatene ema ho defisiénsia hira mak servisu iha nu'udar servidór públiku ka funsionáriu públiku. Ida mós, ami halo entrevista ho ami-nia maluk defisiente sira liuhusi focus group discussion, atu hatene mais ou menus barreira sira mak sira enfrenta se karik sira aplika ka servisu iha kampu de traballu. Depois, ami mós hasoru empregadór sira ne'ebé mak iha potensiál para atu rekruta ema ho defisiénsia sira para bele bá servisu iha sira-nia servisu fatin no mós sentru vokasionál, sentru treinamentu vokasionál sira ne'ebé mak durante ne'e fornese treinamentu ba joven sira, no mós ami hanesan, ha'u mós hakarak hatene mais ou menus ema ho defisiénsia hira mak ita-boot sira inklui ona iha programa treinamentu vokasionál nian. Husi peskiza ne'ebé ami halo, ami bazeia barak liu ba dadus ne'ebé mak mai husi sensus 2015. Ita hotu hatene katak timoroan ho defisiénsia totál hamutuk 38.118. Husi sensus 2015 nian. Iha ne'ebá ami mós, husi sensus ne'e ami hanesan disaggregate ka ami separa, tuir saida mak, ami halo desk review ba sensus ne'e rasik, ne'ebé ami mai ho númeru ida hanesan 15.148 ribu ne'e, ema defisiénsia ne'ebé mak produtivu. Sira ne'ebé idade produtivu, ya? Ya, usia idade produtivu, ida sira ne'ebé mak hanesan prontu para atu bele ezerse sira-nia, ya, produtividade para atu bele kontribui ba sira-nia moris, sira-nia família, no mós ba nasaun ida-ne'e. No mós husi ne'ebá, ami mós haree númeru hanesan 14.792 ka 39% husi ema defisiénsia ne'e, sira-ne'e own account worker. Ne'e dehan katak sira rasik, sira grupu sira-ne'e servisu ba sira-nia an rasik, ho razaun bla, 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 sira la servisu ba kompañia ka la servisu ba funsaun públiku, mas sira servisu ba sira-nia an rasik tanba dala ruma razaun balu mós tanba sira-nia kondisaun rasik, sira ladún fiar an para atu bele inklina ka inklui iha servisu baibain. Depois, se ami mós hakarak hatene mais ou menus ema ho defisiénsia hira mak agora servisu iha funsaun públiku. Entaun, husi númeru dadus ne'ebé ami hetan, 3,7% husi totál ema defisiénsia ne'e servisu iha área funsaun públiku nian, sira servidór públiku. Ida-ne'e hanesan dadus ne'ebé mak ami inisiu, depois mak bainhira ami hahú, entaun ami iha métodu rua mak ami uza, ami uza focus group discussion. No mós diskusaun grupu, eh? Ya, diskusaun grupu no mós in-depth interview, entrevista kle'an liu ho grupu defisiente sira hanesan ami hala'o ho grupu RHTO, ami hala'o mós ho CIDTL, sira kolega sira defisiénsia matan. No mós ami mós halo entrevista, individual interview mós ho hanesan sira ne'ebé mai husi Agape Foundation, sira ne'ebé defisiénsia tilun, ami mós halo entrevista ho sira ne'ebé reprezentante defisiénsia psikososiál husi PRADET. Jadi ami hanesan ba kompañia, ami interview Heineken, Pax Groups, depois ami ba sentru treinamentu ami konsege entrevista maun Simão husi CNFP Tibar, husi SENAI mós ami entrevista, no mós husi sentru EDA, East Timor Development Agency. Depois ba sira funsaun públiku nian ami konsege halo entrevista ho DG SEFOPE, ami mós halo entrevista ho Diretór Nasionál Formasaun Profisionál SEFOPE, Diretór Nasionál Empregu Interiór, ami mós halo entrevista ho Diretór Nasionál Peskiza Komisaun Funsaun Públiku nian, ami mós halo entrevista mós ho Prezidente ANPM, Autoridade Nasionál Petroleum, Señór Florentino, no mós ho Diretór Nasionál Protesaun, Promosaun Direitus ba Ema Defisiénsia, husi MSS, empregadór sira mak hanesan ami internasionál NGO sira mak hanesan, internasionál lokál NGO mak ami halo ho RHTO, Road for Development, WDPTL, Partnership for Human Development. Rezultadu hotu-hotu ne'e ami akumula, hanesan, bainhira kuandu ami hasoru kada grupu alvu, ami iha perguntas ne'ebé mak klaru ona para atu husu sira. Se ezemplu, se ami hasoru be sira parte reprezentante funsaun públiku nian, ami husu kona-ba karik governu iha polítika espesífiku kona-ba inkluzaun ema defisiénsia iha funsaun públiku, se karik ba kolega sira defisiénsia, ami husu kona-ba barreira saida mak ita-boot sira enfrenta, se ita-boot sira karik pernah iha esperiénsia aplika ba bolsa, ba servisu ruma, barreira saida mak ita-boot sira enfrenta. Ami mós hakarak hatene ida-ne'e. Depois mós hanesan perguntas ba sentru treinamentu ne'e mak ami husu kona-ba esperiénsia saida mak sira hasoru. Se karik bainhira sira simu ami-nia maluk ho defisiénsia ne'ebé mak bá tuir formasaun ne'ebá. No mós ba empregadór sira, barreira saida mak sira enfrenta se karik sira atu simu ema ho defisiénsia iha sira-nia servisu fatin. Ami, buat sira-ne'e mak ami konsege halo iha durante ne'e rezultadu, ami rezultadu husi peskiza ne'e, depois fulan ida ami iha fulan Fevereiru, se la sala, Fevereiru tanggal 1, ami halo validation workshop, validation workshop. Ami atu valida informasaun hotu ne'e mak ami kolekta ona husi peskiza ne'e, ami aprezenta ba respondente sira ne'ebé ohin ha'u mensiona. La ba sira hotu, mas tanba ho razaun COVID, ho distansiamentu sosiál, ami la konsege konvida parte hotu-hotu, maibé reprezentante husi kada instituisaun ne'ebé mak grupu alvu haat ne'e ami konvida. Sira mai, ami aprezenta findings ka deskobrimentus ne'ebé mak ami hetan ba sira para sira atu valida informasaun ne'e loos no agora iha faze, informasaun sira-ne'e ami kolekta hamutuk no agora iha faze, iha first finding agora sai ona ba preparasaun ba final report, no? Relatóriu finál. Sin. Ne'ebé mak ami prontu para atu aprezenta. Ya. Ya. Bainhira ita-boot sira hetan ona, ita-boot nia ekipa peskiza hetan ona rezultadu husi peskiza ida-ne'e, objetivu saida mak ita-boot sira bainhira hetan ona findings sira-ne'e? Por ezemplu, hanesan 50%, kuaze 50% husi ema ho defisiénsia maka ho idade produtivu. Objetivu saida mak bainhira ita-boot sira hetan ona númeru sira-ne'e, ninia pasu tuirmai ne'e oinsá? Ami, ya, ami hanesan hakarak hatene mais ou menus tanba saida mak sira ne'ebé mak husi produtivu ne'e dala ruma seidauk bele servisu. Servisu, maksud ita ko'alia kona-ba servisu ba empregadór, empreza seluk. Se depois tanba saida mak sira tenke servisu sira-nia an rasik, se karik sira husi produtivu mak sira deside para atu prefere liu servisu ba sira-nia an rasik. Hanesan ezemplu ida, ami hasoru grupu, focus group discussion ami hala'o iha CIDTL, ami dehan tanba saida mak ita-boot sira ho defisiénsia matan seidauk, la'ós labele, mas seidauk servisu ho empreza sira ne'ebé mak komún ka hanesan. Sira dehan ami la fiar an, ami la hatene sira bele simu ami ka lae. Sira iha ekipamentu ka, sira iha assistive device ka ne'ebé mak bele suporta ami ka lae, ne'e hanesan buat sira ne'ebé mak sira fó sai mai ami. Saida mak ami tau iha ami-nia relatóriu finál ne'e, ne'e la'ós atu hanesan buat ne'ebé mak reprezenta ami lae. Ne'e buat ne'ebé relatóriu ne'e reprezenta sira-nia insight, sira-nia pensamentu, sira-nia, ya, sistema ne'ebé estabelese tiha ona. Depois ami uza hanesan, ya, entaun ita hatene katak iha Konstituisaun konsagra katak iha artigu 16 ko'alia kona-ba universalidade, igualdade, ita ko'alia mós kona-ba direitu ema ho defisiénsia iha artigu 21, ita mós ko'alia kona-ba artigu 50 ne'ebé ko'alia kona-ba direitu ema hotu-hotu, sidadaun hotu-hotu para bele hetan servisu. Ami mós haree mós kona-ba Kódigu Labor, National Labor Code ne'e. Ne'ebé mós hotu-hotu ne'ebé relevánsia ema ho defisiénsia, mas ami hakarak asegura buat sira-ne'e tuir duni ka lae. Ya. Saida mak iha pratikamente tuir duni saida mak konsagra iha lei sira-ne'e. Ya. Ida-ne'e mak hanesan ami hakarak findings ne'ebé mak ami, ida-ne'e ajuda ami para ami bainhira kuandu relatóriu ne'e sai final report ona, ami bele entrega ba parte kompetente sira para sira bele haree. Ya. Ami mós bele, ami mós prodús relatóriu ne'e mós sai nu'udar hanesan buat ida ne'ebé mak fact sheet ne'ebé mak ami bele prodús. Ami fó ba ADTL, ba organizasaun sira ho defisiénsia para bele halo advokasia maka'as liu kona-ba direitus ema ho defisiénsia asesu ba kampu de traballu. Ida-ne'e maka. Ya. Obrigadu, señór José. Señór José subliña asuntu importante balun kona-ba oinsá peskiza no uza evidénsia no númeru bele mós halo mudansa iha, bele mós ajuda advokasia dala ruma. I no mós aleinde ne'e, husi peskiza mós ita hatene katak mais ou menus 50% husi ema ho defisiénsia iha Timor-Leste maka ho idade produtivu, signifika sira iha abilidade atu fornese sira-nia kbiit ba iha nasaun, ba iha família no ba iha sosiedade. I tuirmai fó fali ba ita-nia señór Simão Barreto, hanesan diretór Sentru husi Formasaun Tibar. Oinsá ita-boot ninia papél instituisaun durante ne'e hodi envolve ema ho defisiénsia sira iha ita-boot ninia knaar ba iha Sentru Formasaun Tibar? Ya. Ya, em primeiro lugar, obrigadu bele hetan biban ida-ne'e mai partisipa iha diskusaun ida-ne'e. Ita-nia Sentru Tibar, hanesan mós instituisaun seluk, ita-nia governu maka investe. Ita interpreta sistema ne'ebé maka fó oportunidade hanesan ba ita-nia sidadaun. Ne'e duni ita-nia sentru adota sistema inkluzaun ba ita-nia sidadaun hotu. Ida mós ita iha nasaun hira mak iha tinan agora daudaun ba to'o 2030 SDG ne'e, Sustainable Development Goal ne'e. Ne'e ita dehan katak no one left behind ne'e. Ita-nia sentru adota hela sistema ida-ne'e. La iha ema ida husik iha kotuk. La iha ema ida ita atu husik iha kotuk. Misaun ne'e mak ita atu promove, fomenta, mós realiza asaun formasaun ne'ebé mak bele fó biban koñesimentu i liuliu iha abilidade para bele bá hatudu ninia produtividades ka, nia bele bá partisipa iha atividades ne'ebé bele fó rendimentus. Rendimentus ba nia an, rendimentus ba família, rendimentus ba negósiu, ida-ne'e mak ita-nia sentru kria hela kondisoens liuhusi programa didativus ne'ebé ita iha anualmente. Husi ne'ebá, ligadu uitoan ba ita-nia programa inkluzaun ne'e, ita haree katak sei iha dezafiu lubuk ida ho ita-nia sentru. Liuliu, ekipa ne'ebé atu asegura atividade loroloron ne'e, ne'e iha koñesimentu ida di'ak, iha sira-nia performance, sira-nia aprosimasaun. Ida-ne'e ita haruka ona tékniku balu ba aprende Indonézia, balu, ajénsia balu mai husi liur, ita partisipa iha sentru rasik, ne'e, mestre balu partisipa ona, ekipa balu partisipa ona iha formasaun balu, maibé, sei limitadu loos, ita seidauk iha númeru, kondisoens ida katak ita konfortavel ona atu asegura programa sira-ne'e. Ida mós, infraestrutura ne'e rasik, ita hatene katak kuandu formasaun ne'e inkluzaun, ita tenke kria kondisaun, infraestrutura fíziku ne'ebé adekuadus. Ita ohin loron, ita hanoin katak ita-nia kolega sira ho kondisoens, ita-nia família sira ho kondisoens defisiente ne'e mak presiza buat sira-ne'e. Mas ha'u hanoin, ida-ne'e universál, seja sé-sé de'it. Ida-ne'e devia ita kria konfortavel para ita rasik bele produtividade ida aas. Ha'u haree fatin balu ita ladún iha kondisoens para ita book an atu halo servisu ida ho di'ak. Ida-ne'e presiza hanoin, liuhusi formasaun ne'e, ita-nia joven sira, ohin ba jerasaun tuirmai, bele iha komprensaun ida di'ak, ambiente ida, tanba husi ambiente ho kondisoens ne'ebé di'ak, mak ita bele produtividade ida di'ak. Ita-nia sentru envolve ona buat balun, preenxe ona kritéria balu, balu sei iha dezafiu para ita halo korresaun ba situasaun sira-ne'e. Servisu ho ajénsia balu, eskola oan balu, por ezemplu, ki'ik de'it, odamatan. Ita hatete katak odamatan ne'e, ba ita-nia uma-kain, ba ita-nia fasilidade públika sira-ne'e, atu hariis-fatin, atu tama portaun prinsipál, mínimu ne'e mak tenke ho 80 medidas ne'e. Mas ita haree fatin barak, maioria sei menus husi ne'ebá, ho 60, balu ho 50, balu ho 70. Ne'ebé mak asesibilidade se ita ida la'o sai ba hetan dezastre, sai mai karai tongka ida, ita labele tama ne'e, xoke tiha, odamatan kloot ne'e. Por ezemplu, ne'e, ezemplu ida mak sentru, por enkuantu tinan lubuk ida ona, maibé, sei lentu uitoan, ita hein, ho programa sira hanesan ne'e, koordenasaun dadus sira, vantajen boot ida mak ho peskiza, ho mós, sempre, haree, diskusaun sira, kapás tebes, para ita bele iha forsa hamutuk, iha uza rekursu ne'ebé ita iha, bele fasilita di'ak liután asesibilidades, mós loke oportunidade ne'e ba iha ita-nia kursu. Ita-nia kursu sira agora daudaun ne'e mós seidauk kumpre inkluzaun ne'ebé misaun ita tau hela iha papél sentru nian. Por ezemplu, ita hakarak ita-nia fatin ne'ebá, ita-nia kolega sira bele komprende di'ak liu, akompañamentu kolega sira ne'ebé mak kuandu aprende ne'e ho tempu la hanesan. Sira balu komprende lalais, balu komprende tarde. Ida fila fali, fasilidade. Kolega balu la presiza uza tan ona ekipamentu estra atu halo sira-nia servisu. Tanba ita-nia programa sira-ne'e mós objetivu ida mak ne'e ita uza sistema formasaun agora daudaun ne'e, ita uza hela, CBT ne'e, Competency Based Training ne'e. Signifika, sé mak tuir kursu ida-ne'e, nia tenke hatudu ninia performance, ninia output ida ne'ebé mak nia bele garantidu katak ninia kliente sira, nia konsumidores, ninia empregadór sira satisfeitu ho ninia kualidade servisu ne'ebé orsida nia bá hatudu liuhusi formasaun ne'e. Entaun, ida-ne'e mak sei iha, hanesan ha'u hatete, sei iha limitasaun balu, maibé ita responde daudaun pasu balu ona iha ita-nia sentru, ida-ne'e ita kontinua nafatin, sei fortifika ita-nia papél ida-ne'e, i dala ida tan ha'u hanoin, servisu ida-ne'e tenke ita sai trabalho de casa ida sériu, ita presiza konsentra hamutuk, i fó liman ba malu para hanesan ohin. Dezafiu sira-ne'e, ita hanoin buat todan, mas ha'u sempre ho kolega sira iha mehi boot ida. Se ita bele ultrapasa dezafiu sira-ne'e, ne'e vantajen boot. Ita halo libertamentu ba situasaun lubuk ida. Loos. Ne'e mehi ida mak ita haree hela, maibé dezafiu ida-ne'e maka ita luta hamutuk hela. Loron ida, ha'u hein, ita bele ultrapasa. Agradese. Sin, obrigadu, señór Simão. Señór Simão ko'alia furak tebes kona-ba wainhira ita hatene, ita identifika ona dezafiu sira. Husi ne'e ita mós bele halo mudansa ruma, tanba ita identifika ona dezafiu ne'ebé eziste ona iha área inkluzaun nian iha sentru liuliu. Tuirmai fó fali ba iha señór Cesário da Silva, hanesan diretór ezekutivu ba Asosiasaun Defisiénsia Timor-Leste. Oinsá ita-boot nia observasaun durante ne'e, la'ós de'it haree ba sentru Tibar, maibé haree ba funsaun públiku nia papél, ba iha emprezáriu lokál, emprezáriu públiku, no husu ho internasionál sira-ninia, ajénsia internasionál sira, oinsá sira-ninia esforsu atu inklui ema ho defisiénsia sira atu tama iha kampu de traballu. Ya. Ya, em primeiro lugar, hakarak atu agradese kooperasaun Alemaña ne'ebé apoiu Asosiasaun Defisiente Timor-Leste atu hamosu diskusaun sira hanesan ne'e. I atu hatán ba pergunta ne'ebé mak iha liu liga ho tópiku ne'ebé ohin ita ko'alia liu kona-ba ema ho defisiénsia nia asesu ba kampu de traballu. Entaun, saida mak ha'u hakarak atu koloka iha ne'e kona-ba ema ho defisiénsia nia asesu ba iha kampu de traballu. I ami-nia observasaun durante ne'e, ema ho defisiénsia hasoru hela barreira boot ida. I liuliu atu asesu ba iha kampu de traballu. I barreira ida ne'ebé mais ke boot liu ne'e mak ami dehan pensamentu ema nian. Ne'ebé nafatin ho paradigma ida tuan. Paradigma ida tuan ne'e mak dehan be ema ho defisiénsia ne'e iha uma de'it, nia labele halo buat ida, nia merese ba apoiu de'it. Entaun situasaun ida-ne'e nakonu tiha iha ema nia pensamentu. I pensamentu sira-ne'e piór liu lori to'o iha instituisaun. Maski instituisaun adota sistema inkluzaun, inkluzaun sosiál. Maibé pensamentu ema nian ne'e lori ba ne'ebá, lori tiha ninia be, ninia pensamentu ida mínimu ba asuntu inkluzaun ne'e rasik ba aplika tiha iha instituisaun laran. Entaun ida-ne'e sai tiha impedimentu ida boot ba ema ho defisiénsia ninia partisipasaun iha kampu de traballu, liuliu ba iha servisu. Maski Konstituisaun hatete iha ne'ebá, liuliu artigu 50, ema direitu ba traballu, direitu ba servisu. Entaun ne'e garante sidadaun hotu iha direitu ba servisu. La haree ba nia kondisaun fíziku, mentál, étniku, relijiaun. Entaun situasaun sira-ne'e asegura ita-nia sidadaun hotu atu hola parte iha kampu de traballu. Situasaun ida ne'ebé atu asegura ema ho defisiénsia atu partisipa ativu, partisipa hanesan ho sidadaun sira seluk ba iha kampu de servisu, maka tenke muda ho pensamentu ida ohin ita dehan ne'e, muda uluk ita-nia pensamentu. I aleinde ida-ne'e, tenke barak liu ema preokupa dehan ema ho defisiénsia ne'e ho tiha pensamentu ida tuan. Ida katak sira merese de'it ba apoiu, iha uma de'it, hetan de'it situasaun sira hanesan ne'e. Maibé buat ida ne'ebé ha'u hakarak koloka ida iha ne'e maka problema ne'e la'ós ema ho defisiénsia ne'e. I ita-nia problema ne'e mak kondisaun. Sá kondisaun mak ita bele mellora para ema ho defisiénsia bele hola parte ba. I liuliu ita hakarak ko'alia kona-ba oportunidade. Situasaun ida-ne'e mak ita hakarak atu mellora. Situasaun hirak ne'e nune'e ema ho defisiénsia bele hola parte iha ne'ebá ativu hanesan sistema liuliu ita-nia polítiku sira ne'ebé maka iha, polítiku, liuliu ita-nia sistema nasionál ne'ebé maka iha, liuliu asegura inkluzaun sosiál no ita opta hela Objetivu Dezenvolvimentu Sustentável nia meta. Entaun, situasaun ida-ne'e ita hakarak asegura katak ema hotu-hotu iha oportunidade hanesan ba situasaun partisipa iha moris públiku. Entaun, situasaun seluk maka ami hakarak koloka iha ne'e maka asesibilidade fíziku, ambiente iha fatin públiku sira. Por ezemplu, ita-nia fatin públiku sira seidauk asesivel ba ema ho defisiénsia atu bele hola parte iha ne'e, bele halo servisu iha ne'ebá. Situasaun ne'ebé mak durante ne'e ami akompaña i reál katak ema ho defisiénsia ne'e barak liu servisu iha organizasaun defisiénsia. ADTL ho nia membru sira maka fó servisu ba ema ho defisiénsia. Ida-ne'e sai preokupasaun. Ne'e signifika ita sei la avansa ba inkluzaun, ita nafatin esklui. Ita nafatin esklui grupu defisiénsia sira. Ema ho defisiénsia sira tanbasá tenke hamutuk iha organizasaun defisiénsia? Entaun, situasaun sira hanesan ne'e, ita hakarak atu fó biban ba Estadu. Liuliu, ami halo hela rekomendasaun importante ida ba Komisaun Funsaun Públika atu iha kuota ba rekrutamentu. Ami hanoin nesesita duni kuota ba ema ho rekrutamentu atu asegura ema ho defisiénsia. Saida mak durante ne'e ami observa, iha fatin balun fó sai rekrutamentu, por ezemplu, iha rekizitus balun iha rekrutamentu ne'e ema rasik hamosu ona diskriminasaun. Loos. Por ezemplu, iha ne'ebá dehan ema kandidatu hotu tenke iha kondisaun saúde no mentál ida ne'ebé di'ak. So, situasaun ema ho defisiénsia nian balun problema duni ho mentál. Balun problema duni ho kondisaun fíziku. Entaun, situasaun ida ne'ebé mak ita koloka ne'e, koloka liu ba iha fizikamente. Atu hateten de'it ami bá servisu la'ós ho fízika ne'ebé mak iha, maibé servisu ne'e ho ita-nia hanoin, kakutak ne'ebé ita iha. Entaun, situasaun ida ne'ebé ami hakarak koloka iha ne'e maka ema iha limitasaun ba fizikamente, maibé ba hanoin ne'e sira la iha limitasaun. Hanesan ho sidadaun sira seluk. Tanba ne'e maka rekizitus sira hanesan ne'e la merese atu tau. Rekizitu sira hanesan ne'e la merese atu tau no asegura nafatin be kuota ne'e. Kuota ne'e, se kuota ne'e iha ona ba ema ho defisiénsia, signifika nia partisipasaun ne'e sei másimu iha ne'ebá. Entaun fó biban. Tanba de'it ho rekizitu sira hanesan ne'e maka impede, dala ruma sira rona de'it avizu ne'e hanesan ne'e, sira-nia mentalidade ne'e tun kedas. Ha'u la fiar an atu bá aplika. Hanesan saida mak ohin peskizadór hateten dehan barak liu ema dehan la fiar an atu bá aplika hamutuk ho kompetisaun. Ita-nia situasaun ne'ebé maka ohin loron iha ita-nia rain, loke vaga ida bá hadau malu. Hatama de'it dokumentu bá hadau malu. Ita ko'alia kona-ba kbiit ema ho defisiénsia nian, nia la iha kbiit atu bá hadau malu ho grupu sira ne'ebé mak iha. Entaun situasaun ida-ne'e mós konsidera dezafiu. Aleinde ida-ne'e, ami mós hakarak koloka, ami hanoin hela sentru formasaun, hanesan diretór sentru formasaun Tibar ohin informa asuntu balun. I ami nota hela katak sentru formasaun ne'e sei forma ema atu hatene buat ruma i aplika halo servisu depois de hetan formasaun. Entaun asegura ona kona-ba dezeñu universál, universal design, ka standar sira ne'ebé maka bele garante ema ho defisiénsia hola parte iha ne'ebá, hanoin sai matéria hola parte mós sai matéria, kurríkulu matéria formasaun nian ba estudante sira atu entende. I situasaun sira ne'ebé mak ita akompaña iha ita-nia rain, konstrusaun barak, ema arsitetu, enjeñeiru sira-ne'e mai husi rai-liur. Dala ruma sira-ne'e harii konstrusaun ne'e hotu tiha mak sira foin hakfodak dehan, oi, la iha, ita la garante asesibilidade fíziku hodi asegura ema ho defisiénsia. Entaun situasaun sira hanesan ne'e ita hakarak koloka ba sentru formasaun sira atu matéria kurríkulu ba formasaun ne'e inklui kedas matéria kona-ba universal design. Oinsá asegura dezeñu sira-ne'e, asegura konstrusaun sira-ne'e bele benefisia ba ema ho defisiénsia. Ezatamente sai matéria ida ba ami atu halo advokasia dehan asesibilidade ne'e la'ós ba ema ho defisiénsia de'it. Hanesan diretór ohin dehan, ne'e ba ema hotu-hotu. Loos. I situasaun ita la espera, dezastre ne'e mós sei akontese ita la espera. Entaun bele ita sai defisiénsia iha tempu ida ne'ebé mak bele mosu derrepente. Entaun situasaun ida-ne'e mak ami hakarak koloka iha fatin ida-ne'e, aleinde ida-ne'e, ha'u hakarak atu sita uitoan kona-ba depois de levantamentu dadus ida-ne'e, peskiza ida ne'ebé kolega sira halo, saida mak ami sei halo tuirmai. Entaun, husi peskiza ida-ne'e, ne'e sai evidénsia ida ba organizasaun defisiénsia sira atu halo advokasia. Ne'e mai ho evidénsia, ami fiar katak ho rezultadu peskiza ida-ne'e tenke hamosu be mudansa polítika ruma, mudansa desizaun sira ba liuliu ba Estadu, governu nia desizaun atu haree asegura ema hotu-hotu nia partisipasaun iha ita-nia sistema polítika ida ne'ebé di'ak mai ho natureza inkluzaun. Atu asegura ema hotu-hotu iha fileira ida hanesan ba iha dezenvolvimentu nasionál. Tanba ne'e mak ami hakarak atu dehan dadus ida-ne'e dokumentu ida importante liu. I hamu deskobrimentu ida ne'ebé maka furak tebetebes liu identifika ema ho defisiénsia nia nesesidade sira i identifika mós pensamentu pesoál sira ne'ebé servisu iha instituisaun ba ema ho defisiénsia. Ya. Obrigadu, señór Cesário. Ita subliña tebes dezafiu saida, dezafiu úniku no fundamentu liu mak dala ruma pensamentu. I depois, no instituisaun balun, ita-boot mós sita ona katak dala ruma sira fahe servisu, kampu de traballu sira fahe ba média sosiál, sira hili sira ninia anúnsiu dala ruma dehan, oh, ami hakarak mane ho aas hanesan ne'e, feto ho aas espesífiku. I depois la'ós ne'e de'it, dala ruma mós diskrimina ema ne'ebé seidauk kaben, ka hola mane, ka hola feto. Balun dehan oan, sira dehan feto karik oan tenke single ya. Oan seidauk iha. Entaun ida-ne'e la'ós de'it diskrimina ema ho defisiénsia, maibé diskrimina komunidade barak, feto ho mane. I aleinde ida-ne'e ha'u atu mós hato'o katak foin lalais ha'u aprende liafuan foun ida katak aleinde ita bolu ema ho abilidade, ema ho defisiénsia, ita mós bele uza ema ho abilidade diferente. Por ezemplu, ha'u agora lee, ha'u presiza letra, no ha'u presiza alfabetu. Maibé ema ne'ebé ho defisiénsia matan, karik sira presiza liu braille atu mós bele fasilita sira lee. Sira hotu-hotu, ema hotu-hotu bele lee, maibé karik abilidade diferente, lójika lae. Tuirmai fó fali, ita tama ba parte diskusaun nian. Fó fali ba ita-nia señór José Manuel Carmo, atu ko'alia liután kona-ba limitasaun. Por ezemplu, hanesan limitasaun peskiza. Por ezemplu, hanesan númeru ema defisiénsia 38.000. Bazeia ba sensus 2015, ida-ne'e tinan 5 liubá ka besik ona tinan 6 liubá. Signifika númeru ne'e aumenta. Ita-boot nia hanoin oinsá, iha pensamentu ka iha hanoin ruma ita-boot atu fó hanoin ba hirak ne'ebé halo sensus atu nune'e númeru dezagregadu ruma karik bele inklui, no atu halo sensus ida tuirmai ne'e, planeamentu ba sensus ida tuirmai ne'e bele di'ak liután. Tempu no fatin ha'u fó. Se ita kompara númeru ema defisiénsia iha sensus 2010, 2015, ne'e mós sebenarnya loos ne'e iha diferente boot loos. Tanba iha, se la sala, iha 2010 nian, 2010 nian ne'e kuaze 40 resin, 40.000 resin. Depois iha sensus 2015, númeru mai ho 38.000 ne'e, 118 ne'e. Agora númeru ida restu ne'e sira ne'e ba ne'ebé? Ita hanesan buat yang kuriozu mosu mai, mak ne'e. Sira be númeru ida be uluk 40.000 agora ba 38.000 ne'e tama sira mak razaun 2.000, ida ne'e tama, iha diferensa. Ya, ya. La hanesan, depois sira ne'e ba ne'ebé? Sira ho defisiénsia mais di'ak ona ka nusá, ka sira keta tanba husik tiha ona mundu ida ne'e ka nusá, tantu ida ne'e hanesan buat ida ne'e hanesan perguntas boot ida. Depois ba ami-nia peskiza, ami hanoin katak se karik, ne'e la'ós ami de'it, hanesan ne'e organizasaun defisiénsia sira mós hanoin katak se bele, kuandu halo fali sensus ne'e ami-nia rekomendasaun katak tenke ba enumeradór sira tenke hetan treinamentu kle'an kona-ba defisientes ne'e rasik. Tipu defisientes ne'e hira, oinsá atu identifika ema ho defisiénsia, ema ne'e tama kategoria defisiénsia ka lae. Tenke klaru para sira kuandu bá rekolla dadus ne'e mai ho loos, ba ne'ebé, ba tanba ema presiza informasaun mós ba ita-boot sira presiza hatene katak ema ida dala ruma nia defisiénsia ne'e la'ós ida de'it. Bele dubru, bele triplu, bele. Tanba sá, ezemplu hanesan, ema ne'e moris mai ho defisiénsia, moris mai labele rona. Ho defisiénsia tilun, labele rona. ne'e relasaun boot liu ho nia komunikasaun nian, labele komunika, tanba nia husi nia moris mai nia nunka rona, nia nunka aprende saida mak liafuan ne'e. Entaun oinsá nia bele ko'alia. Jadi, depois ema, ida-ne'e hanesan buat ne'e hanesan kestaun, buat ne'e komplikadu loos, buat ne'e hanesan ita kuandu servisu hamutuk, ita kuandu iha programa integradu di'ak tebes, ita bele hanesan apoiu malu iha parte ida-ne'e. Ne'e mak rekomendasaun ne'ebé mak ami, hanesan ohin diretór ADTL ko'alia loos katak pensamentu ne'e la'ós pensamentu de'it. Ezemplu hanesan kolega sira iha peskiza ne'ebé ami halo, kolega sira ne'ebé mak ho defisiénsia matan. Sira, programa ekivalénsia ne'ebé mak Ministériu Edukasaun fornese, to'o agora só fó de'it ba faze 5. Faze 5 ne'e se ita kuandu kompara ne'e nivelada ho SMP. Artinya seidauk, governu seidauk iha planu para atu hasai grau ne'e para grau 6 para nivelada SMA, tanba kolega barak ho defisiénsia matan mós dehan katak sira hakarak eskola, sira hakarak servisu, mas servisu ne'ebé mak hakerek dehan tenke tamatan SMA, ezemplu hanesan tamatan SMA. Sira la preenxe ona rekizitus atu, entaun ida-ne'e hanesan, ne'e mós preokupasaun ne'ebé sira fó hato'o mai ami. Depois, hanesan loos, sira mak diretór sentru Tibar ko'alia ne'e mós loos katak physical barriers ne'e mós buat ne'ebé ami nota, ami bá haree, saida, edifísiu públiku balu mós kuaze hanesan physical barriers ne'e sempre iha ne'ebé. Depois, iha sentru, hanesan maun Simão ko'alia ne'e loos katak iha sentru mós sira bele fornese oportunidade ba kolega defisiente sira, mas sira mós tenke iha, asegura katak sira-nia treinadór, formadór sira mós tenke iha koñesimentu oinsá atu atende sira-ne'e, maluk sira defisientes ne'e. Ezemplu, la'ós atende de'it, oinsá atu atende, mas se sira mai ho defisiénsia tilun, iha sentru ne'e iha ekipamentu assistive device iha ka lae, device para atu suporta sira-ne'e iha ka lae. Ya, se sira-ne'e mai presiza be hanesan espasu uitoan, tanba sira defisiénsia matan. Fatin ne'e espasu ne'e iha duni para sira bele asesu ka lae. Hanesan ami ko'alia ho empregadór balu, dehan ami prontu para atu simu ema defisiénsia. Mas ami la hatene oinsá atu servisu sira. Ezemplu hanesan, iha ami-nia peskiza ida, ami entrevista emprezáriu dehan hanesan ne'e. Ami iha ema ne'ebé mak ho defisiénsia psikososiál, hakarak mai servisu iha ami, mas ami ta'uk. Ami ta'uk maski nia hanesan, nia hemu ai-moruk tiha ona buat hanesan, rekupera tiha ona, mas ami ta'uk kuandu simu nia mak buat ruma keta mosu karik oinsá atu atende ema ho ida-ne'e. Kondisaun hanesan ne'e, sira, entaun ida-ne'e hanesan, ne'e, ohin dehan, asuntu defisiénsia ne'e cross cutting. Ya. Cross cutting issue ne'e hanesan cross sektorál. Ne'e hanesan ohin diretór na'in-rua ko'alia ne'e loos katak buat hotu ne'e presiza kolaborasaun entre ita hotu-hotu. Ne'ebé mak importante mak hanesan ohin pensamentu, tenke polítika ne'ebé espesífiku, se ke, bele karik kria polítika ne'ebé espesífiku para atu asegura katak ema defisiénsia sira mós sente livre para bele mai aplika vaga ruma ne'ebé mak iha, depois public transport ne'e tenke asesivel. Tanba se ezemplu hanesan, se edifísiu ruma nakloke ona para atu simu defisiénsia, mas husi nia fatin, nia uma ba to'o iha fatin servisu ne'e la seguru oinsá. Oinsá nia bele to'o iha, misalnya, oinsá nia bele sai bemo to'o iha be saida CFP nia kantor, nia hatene katak ida-ne'e CFP nia kantor mak ida-ne'e se, nia se la iha saida, fatin ne'ebé mak, informasaun ne'ebé mak klaru ba nia. Depois hanesan, ya, hanesan ohin ami dehan katak koñesimentu kle'an ba sensus ida tuirmai, hanesan fila fali ba sensus ne'e. Ami espera katak iha tinan, governu nia planu atu halo sensus fali ne'e tenke envolve organizasaun defisiente sira. Para atu fó informasaun klaru liu ba ema defisiente. Para ita bele hatene, mais ou menos, defisiente sira-ne'e, nia tipu ne'e klaru ba sira, para sira kuandu halo rekolla dadus ne'e mai ho informasaun ne'ebé mak loos. Para ita bele sai matéria ba advokasia ne'e. Ya. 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 Ha'u fó fali ba Señór Simão Barreto, iha ka lae success story, ya? Iha istória ne'ebé susesu durante ne'e iha Sentru Tibar, bainhira ema ho defisiénsia ruma mai i depois ita-boot sira simu, atu nune'e hanesan fó ezemplu ruma ba kompañia seluk iha Dili laran ka iha Timor laran, atu nune'e bele banati tuir fali buat hirak ne'ebé ita-boot sira halo ona iha sentru formasaun. Mezmu ke ita hatene ona ho dezafiu saida mak halo ona, iha ka lae ema ruma ne'ebé ita-boot sira simu ho ninia kondisaun fíziku ka mentál ka ne'ebé defisiente, ya. Di'ak, iha biban ida-ne'e, hanesan sukses ne'e seidauk tanba ita Buat ida karik, misaun ne'e ita hahú, ita konsentra hela. Maibé iha kolega ida rua mak ne'ebé partisipa ona iha ita-nia formasaun, sira hola ona kontratu, ita formadór ida ne'ebá mak ho fíziku, agora iha formandus balun, por ezemplu, haree, tuir obras ne'e keta konklui ona karik. Maibé nia ho tempu ne'ebá, husi ita kolabora ho ADTL mak fasilita sira ba tuir formasaun. I nia, ha'u hetan feedback balu, verbalmente de'it. Kontente servisu ho nia, nia partisipa iha projetu be konstrusaun Hilton iha Fatuhada ne'e. Ne'e ho kondisaun defisiente. I nia to'o agora, nia sai ezemplu ida di'ak, servisu iha ne'ebá. Ne'e enkoraja tebes. Ne'ebé, ha'u fila fali ba ita-nia papél, ba kapasitasaun, ba ita-nia mão de obra ne'ebé di'ak, ita haree katak ho kolega sira ho defisiente ne'e poténsia boot mós. Hanesan ita kolega sira mós sira ho kondisoens defisientes ne'e. Ita dezafiu hasoru ne'e maka sira-nia vokasaun ne'e. Sira servisu ida ne'ebé mak sira hakarak atu ba halo, sira-nia poténsia ida ne'ebé mak sira atu investe iha sira-nia vida profisaun ne'e. Ida-ne'e mak dala barak ita, sira mós sei esplora hela, sentru mós sei atu halo aprosimasaun ida mós, dala ruma iha limitasaun ida ke di'ak. Entaun ida-ne'e mak ita haree hamutuk hela. Maibé vocational be training ho, saida, education ne'e, formasaun profisionál ne'e, ita haree katak ema ne'ebé gosta halo buat ida, mas depois ho rezultadu ida di'ak. Ida-ne'e mak ita sentru foka hela. Ne'ebé se mais númeru ne'e tan ita hakarak tan. Ita fó hela agora, kazu, ha'u lakohi atu hatete de'it susesu ne'e lae. Maibé ha'u hakarak hatete katak sistema ida ita kria hela iha sentru, maka ita halo hela diskriminasaun pozitivus. Signifika, liuliu ba ita-nia inan-feton sira ho kolega sira ho kondisaun defisientes ne'e. Ne'e signifika se ba ho sira ne'ebé la ho kondisaun defisiente, ita prioritáriu sira uluk. Ne'e ita halo ona iha sentru, ida-ne'e mak ita hein ba númerus bele aumenta ba oin ne'e programa sira ne'ebé ita haree katak sira gosta duni hili duni profisaun ida-ne'e ita prepara husi loron primeiru to'o ba fim de kursu ne'e, ne'e sira hetan duni kualifikasaun ida sira hakarak ne'e. I relevánsia ho ita-nia indústria ka, demanda ka, seja sira ba hetan empregu ho ita-nia, saida, empregadór sira, seja ita-nia governu, ita-nia públiku, atu seja swasta. Ou seja sira ba atu kria sira-nia empregu rasik, auto empregu. Bastante sira iha kualidade ida ne'ebé, produtividade ida ne'ebé, sira bele hakle'an iha tempu ida ne'ebé sira ba atu esplora hamutuk ho ita-nia sentru. Ya. Ya. Obrigadu, señór Simão Barreto. Ha'u, interesante tebes ita-boot subliña kona-ba diskriminasaun pozitivu ne'e ka lae. Sin, sin. So, iha mós diferensa kona-ba bainhira ita trata ema iguál, igualdade ho ekidade ne'e ka lae. Sin, sin. Igualdade, por ezemplu, fó hotu-hotu hanesan. Sin. Maibé ekidade, ita nota katak iha diferensa balun, ne'ebé ita tenke dudu fali ho sistema, ho infraestrutura ne'ebé adekuadu, ho buat seluk-seluk tan. Entaun, iha diferensa husi igualdade, trata ema hotu hanesan no ekidade. Ekidade. Sin, tuirmai fó fali ba ita-nia señór diretór Cesário, kona-ba atu ko'alia kona-ba, ohin ita-boot temi kona-ba kuota. Tanbasá kuota ne'e importante? Por ezemplu, hanesan iha igualdade jéneru nian karik, ami dehan 30% iha parlamentu, tinan-tinan ami dudu nafatin ida-ne'e. Tanbasá ida-ne'e importante, no instituisaun saida de'it mak ita-boot hakarak dehan sira presiza duni dudu kuota ida-ne'e? Sin. Primeiru, ita-nia importánsia husi kuota ne'e ida maka mudansa polítika. Ida sei hatudu mudansa polítika ida institusionál. Liu Komisaun Funsaun Públika sei halo mudansa ida be maka ita ami-nia observa, ami-nia ka haree ne'e konsidera mudansa ida ne'ebé ba dalan inkluzaun nian. Mudansa ba dalan inkluzaun nian. I segundu, ninia vantajen tanbasá mak presiza kuota ne'e hodi asegura ema ho defisiénsia nia partisipasaun. I ho kuota ida-ne'e rasik, sei kontribui ba muda pensamentu ema nian, ba ema ho defisiénsia ne'e rasik. Tanbasá ami dehan, por ezemplu, se Komisaun Funsaun Públika aprova kuota ba ema ho defisiénsia, 1% husi ema na'in 10, ema ida ema ho defisiénsia. Situasaun ida-ne'e sei hamosu mudansa ida ne'ebé maka boot. I mudansa ida-ne'e sei kontribui ba instituisaun hotu seluk-seluk. I mudansa ida-ne'e sei akontese iha empreza públiku i privadu sira, inklui instituisaun Estadu sira. Sei hatudu mudansa ida-ne'e ba ita-nia sosiedade hodi asegura ema hotu-hotu nia partisipasaun, liuliu iha dezenvolvimentu nasionál, liuliu ita ko'alia kona-ba inkluzaun sosiál. Ema hotu-hotu iha fileira ne'ebé hanesan. Ho se la hamosu ida-ne'e, ita nafatin haree ida momoos, inkluzaun ne'e seidauk akontese. Entaun, situasaun sira-ne'e hotu, ami-nia observasaun no ami-nia rekomendasaun ida importante liu, tenke hamosu kuota, kuota ba rekrutamentu sira-ne'e. I além ida-ne'e bele iha ona biban no fó motiva maka'as liután ema ho defisiénsia sira. Ema grupu ema ho defisiénsia sira atu prepara an ho di'ak, liuhusi edukasaun formál, edukasaun non formál sira ne'ebé mak iha, atu asegura ema ho defisiénsia ha'u prepara an ba hodi kontribui ba iha dezenvolvimentu nasionál. I situasaun ida ne'ebé mak ohin ita-nia peskiza ida-ne'e hala'o, deskobrimentu ida maka ema ho defisiénsia sira la fiar an. La fiar an ho razaun sira ne'ebé mak ohin ita dehan ne'e. La fiar an tanba ho asesibilidade iha fatin públiku sira. La fiar an tanba pensamentu ema nian. I la fiar an tanba iha restrisaun polítika sira ne'ebé mak iha. Entaun situasaun sira-ne'e, sira hanoin katak sira-ne'e labele. Entaun ho situasaun ida-ne'e, kuota ne'e sei kontribui. Kuota ne'e sei kontribui liu atu asegura ema ho defisiénsia sira. Atu asegura grupu ema ho defisiénsia sira-nia partisipasaun ida mais ativu liután. Ya. Sin, ha'u mós konkorda ho saida mak señora Cesaro dehan katak hanesan mós labarik ida, dala ruma husi ki'ik to'o sira boot mak ita dehan nia sempre labele. Nia boot mai, nia mós la iha, nia iha inseguransa ba nia an. Depois nia mós la fiar i ha'u bele ko'alia ka lae. I depois, kuota mós ami iha igualdade de jéneru nian luta ba ida-ne'e, katak ita tenke asegura atu nune'e ema dehan feto mós bele. Ita tenke asegura porsentu iha ne'ebá atu nune'e muda ema nia mentalidade, depois, oh, ema defisiénsia sira mós, sira ketik mós bele, sira ko'alia iha públiku mós bele. No iha abilidade seluk ne'ebé mak sira bele. Entaun iha kuota importante tebes ba ida-ne'e. Tuirmai fó fali ba ita-nia señór peskizadór José, atu ko'alia kona-ba istória peskiza nian antes. I ida-ne'e mak peskiza ida úniku ba ema ho defisiénsia ka antes sira-ne'e iha ona. I depois, ita-boot ninia mensajen ba polítika na'in sira. Por ezemplu, hanesan ohin kona-ba sensus ne'e Ministériu Finansas ho Ministériu Estatál maka ninia servisu ba ida-ne'e. I no mós ohin ita-boot sira, ita-boot temi kona-ba ema hirak ne'ebé enumeradór sira. Oinsá sira tenke iha matadalan ruma, ka treinamentu, ka formasaun ruma, molok sira halo buat ida-ne'e. I depois ita mós bele ko'alia kona-ba rekomendasaun husi peskiza nian, ya. Ya, hanesan ohin ha'u mensiona katak kona-ba sensus nian se, ha'u-nia rekomendasaun mak ne'e, ami-nia rekomendasaun, se karik molok hala'o sensus tenke iha formasaun antes. Formasaun espesífiku ba kona-ba oinsá atu identifika ema ho defisiénsia. Tanba tipu defisiénsia, ita hotu hatene tipu defisiénsia la hanesan. Ya. Balu defisiénsia matan, tilun, psikososiál, no mós seluk tan. Entaun buat sira-ne'e presiza, ita la'ós dehan sira la hatene, mas ita presiza informa, reforsa fila fali ba sira para sira hatene katak, oke, se karik ba halo rekolla dadus ne'e, ema ne'e, nia tama kategoria tipu saida. Tanba dala ruma sira la hatene, sira hanoin, oke, ida-ne'e mentál hotu ona. Hanesan ohin maun, ha'u ohin gosta ohin maun, se maun mensiona kan, kona-ba ema dala ruma nia be saida, maneira be estuda ne'e la hanesan. Balu presiza tempu, ya, se ba sira kolega sira ne'ebé tipu defisiénsia, hanesan disleksia. Sira iha, balu iha problema ho numerasia. Ya. Maske hanorin maibé dala ruma memang presiza tempu duni. Agora identifikasaun ba ida-ne'e mós buat hotu ne'e tenke, artinya sira tenke, ita tenke iha matadalan ne'ebé klaru katak, oke, kuandu bá hasoru kolega ho tipu ida hanesan ne'e, hanesan ne'e berarti nia tama kategoria ida-ne'e. Ya. Ida-ne'e mak importante para atu bele hanesan asegura númeru ne'ebé própriu duni para ba ema ho defisiénsia. Ita espera katak kuandu sensus tuirmai fali ne'e, sensus ne'ebé mak espesífiku duni ba ema defisiente sira-nia tipu, tuir kada tipu ne'e, ne'e klaru duni. Depois, ohin ida fali hanesan rekomendasaun, ohin rekomendasaun barak hanesan diretór ko'alia ne'e loos, ha'u mós konkorda. Ami-nia rekomendasaun husi peskiza ne'e rasik mak ne'e. Se karik bainhira kuandu atu dezenvolve polítika ruma, labele dezenvolve rasik. Se envolve husi inísiu kedan tenke envolve ema ho defisiénsia. Nu'udar parte integradu ida husi prosesu ne'e. Ne'e para buat ne'e hanesan reprezentativu duni. Ya. Ita labele bá ko'alia de'it, oke, ha'u iha komitmentu, ami iha komitmentu hanesan ne'e. Mas kuandu iha prosesu inísiu kedan, ita la envolve, ezemplu hanesan kuandu ita halo uma. Husi uma ita kuandu konstrui inísiu kedan, mas kuandu ita envolve ema ho defisiénsia, ita hatene katak, oke, presiza mós fatin asesivel ba ema ho defisiénsia para atu bele liu. Ya. Loos ka lae? Mas kuandu la envolve, se ita la hatene, ita halo tiha ona, foin hakfodak katak, oke, presiza tan rampa, ezemplu. Ya. Presiza tan rampa para ema ho defisiénsia fíziku ho kadeira roda bele liu. Ne'e ita gasta hanesan gasta dubru fali ona, mas kuandu inísiu kedan, husi dezeñu inísiu kedan envolve ona ema ho defisiénsia sira, ita hatene ona katak, oke, gastus ne'e hira. Ne'e hanesan, ne'ebé hanesan atu bá saida-saida de'it. Presiza, husi inísiu presiza envolve ema ho defisiente sira, ya, iha parte hotu-hotu para buat ne'e sai hanesan, selain sira sense of ownership, sira mós sente katak buat ne'e tuir duni sira-nia nesesidade. Depois hanesan ohin, rekomendasaun ba sentru sira. Sentru sira ita presiza para iha, ita, iha programa, presiza iha oin, ba oin, iha saida? Ita tenke iha matadalan ne'ebé klaru ba sentru sira, katak sentru sira ne'e asesivel duni ka lae para ita bele, ita formaliza para buat tuir nesesidade ema ho defisiénsia ne'e, tanba ema ho defisiénsia nia nesesidade, hanesan ohin maun diretór ko'alia ne'e loos katak sira defisiénsia nia nesesidade ne'e la hanesan. La hanesan. La hanesan, ita uza diskriminasaun pozitivu atu, sin, diskriminasaun, atu alkansa sira-ne'e. Sin, tempu mak halo ita hamutuk i depois tempu mak hakotu ita. Ha'u fó tempu kada ema ida 2 minutos, ya, ka 1 minutu atu hato'o mensajen finál, hato'o ba ita-nia emprezáriu lokál, emprezáriu públiku, no ema hirak ne'ebé fornesedór ba servisu iha Timor laran tomak, oinsá atu bele inklui ema ho defisiénsia. Ha'u fó tempu uluk ba ita-nia señór Simão Barreto. Di'ak, iha biban ida-ne'e, ha'u-nia ha'u atu enkoraja ita hanesan sidadaun tomak, atu katak, dehan katak se iha ita-nia sidadaun balu maka tuir ona oportunidade formasaun maka iha kualifikasaun ida, seja feto, seja ho kondisoens defisientes, ne'e, nia iha kualidade ida para atu prenxe kritériu servisu ne'ebé ita atu oferese. Ne'e duni, ha'u fiar katak kondisoens balu ne'ebé ita sei prepara, ita agora balu hahú daudaun ona, iha oin mai sei ita presiza kompletu tan. Ne'e, kuandu sira ne'ebé hetan, iha vokasaun ba tuir kualifikasaun, formasaun ne'ebé maka indústria ka, maka ita-nia kampu traballu ezije, ne'e, seja feto, hanesan ha'u temi, seja ho kondisaun defisiente, tenke loke odamatan, tanba sira orsida rezultadu servisu ne'e no finál hanesan de'it. Sira sei kontribui, sira sei fó buat ruma vantajen ba ita-nia, saida, dezenvolvimentu ba instituisaun, ba ita-nia negósiu, ba mós atividade sira seluk ne'ebé iha ita-nia vida loroloron nian. Ne'ebé, biban ida-ne'e, atu hato'o ida-ne'e ba ita-nia públiku mós ouvintes tomak. Ya. Obrigadu. Obrigadu, señór Simão. Tuirmai fó fali ba ita-nia señór Diretór Cesário da Silva, atu hato'o mensajen. Di'ak, ha'u-nia mensajen ba entidade públiku hotu-hotu, katak ema ho defisiénsia labele haree sira-nia problema ne'e. Haree ba sira-nia kbiit ne'ebé iha, liuliu mentalidade ne'ebé mak sira iha, matenek ne'ebé sira iha. Sira-nia kondisaun ne'e la sai satan ba kontribui prosesu hotu-hotu, liuliu ba iha dezenvolvimentu nasionál. Tanba ne'e atu hato'o rekomendasaun ida katak Asosiasaun Defisiénsia Timor-Leste ho nia membru sira ne'e sai ami bele dehan hanesan rekursu ida ne'ebé espesífiku ba iha inkluzaun defisiénsia nian. Tanba ne'e karik hakarak atu entende, atu inklui asuntu inkluzaun defisiénsia iha ita-boot sira-nia servisu, asosiasaun ho nia membru sira prontu atu kontribui atu partilla rekursu ne'ebé mak iha, liuliu atu asegura inkluzaun defisiénsia iha ita-boot sira-nia fatin. I nune'e mós atu rekomenda ba públiku katak inkluzaun defisiénsia i inkluzaun sosiál ne'e tenke mai ho asaun. I asaun ne'e mak tenke asegura ema hotu-hotu nia partisipasaun iha ne'ebá. Nune'e husu enkoraja nafatin hotu-hotu atu introdús asaun ruma ba asuntu defisiénsia hodi asegura ema nia partisipasaun. I ha'u-nia mensajen espesífiku ba maluk defisiénsia sira seluk, hotu maluk defisiénsia sira, katak sentru formasaun sira daudaun ne'e komesa ona simu ema ho defisiénsia. Ne'e ba tuir formasaun sira, tanba ne'e hakbesik an ba sentru formasaun sira, asosiasaun ho nia membru sira, iha kooperasaun di'ak ho sentru formasaun Tibar, Senai, Becora, no sentru formasaun sira seluk. Ne'ebé sira bele simu ema ho defisiénsia ba tuir formasaun sira-ne'e. Tanba ne'e mak husu atu ita-nia kolaborasaun, kooperasaun, hodi asegura partisipasaun ativu iha prosesu dezenvolvimentu nasionál. Ya. Ikus liu ha'u fó ba señór peskizadór José atu fó mensajen ida rua, ya. Ya, obrigadu ba oportunidade. Nu'udar hanesan ohin ha'u dehan katak nu'udar ema defisiente fíziku, no mós ba peskizasaun ida-ne'e, ami-nia rekomendasaun mak iha pontus balu hanesan tuirmai. Presiza muda pensamentu ne'e loos katak presiza husi inísiu kedan família sira tenke fiar katak ema ho defisiénsia, ho sira-nia defisiénsia, mas sira-nia abilidade mós iha. Ne'e tenke muda. Depois, se karik ita ko'alia kona-ba asesibilidade, fatin públiku tenke asesivel ba ema defisiénsia. Kualkér tipu defisiénsia. Depois, kuandu iha informasaun ruma kona-ba vagas foun, ne'e tenke mós reach ema hotu-hotu, ami defisiénsia sira mós bele hatene kona-ba informasaun ne'e tanba dala ruma ami defisiénsia matan, ezemplu defisiénsia matan ami labele haree katak iha vaga ruma. Mas oinsá informasaun ne'e to'o iha ami para ami hatene katak vaga agora loke mós ba ema ami ho defisiénsia sira. Loos. Depois, ami rekomenda ba Ministériu Edukasaun para hasai grau 5 ne'e ba ekivalénsia grau 5 ne'e ba grau 6. Para kolega sira ne'ebé mak remata ona sira-nia grau 5 nivel SMP ne'e bele kontinua ba SMA. Tanba sira barak hakarak eskola, esperiénsia hanesan kolega sira ne'e mak uluk tuir programa ekivalénsia ne'e sira tenke ba Kupang. Ya. ADTL tenke suporta sira, sira tenke ba Kupang ba mak kompleta sira-nia ekivalénsia ne'e ba. Agora ho situasaun reál ida agora ho corona hanesan ne'e, oportunidade ba sira semakin laiha, semakin menus, aumenta menus tan. Depois, ami mós rekomenda ba parte governu nian para governu estadu para bele ratifika konvensaun ne'e. Konvensaun direitus ba ema defisiénsia, UNCRPD ne'e, tanba konvensaun ne'e la'ós buat foun, ne'e la'ós hanesan, la kria lei foun iha konvensaun rasik, lei ne'e hanesan atu asegura de'it direitus ne'ebé mak espesífiku liu ba ema defisiente sira. Ne'ebé importante para se estadu bele ratifika konvensaun lubuk ida, nusá mak konvensaun ba ema defisiénsia, ema defisiénsia labele ratifika. Ya. Ne'e ami-nia peskiza tuir ami-nia hanoin. Depois ida fali, ami bazeia ba saida mak ami haree iha draft National Disability National Action Plan ne'e. Ya. Seidauk iha alokasaun orsamentu ne'ebé mak iha ne'ebá programa barak iha ne'ebá. Instituisaun nia programa barak iha ne'ebá, mas la mensiona kona-ba alokasaun orsamentu para atu suporta programa sira-ne'e. Ami hakarak se bele karik, bele ko'alia kona-ba komitmentu polítiku, bele ko'alia kona-ba political will, maibé alokasaun espesífiku orsamentu, mas orsamentu tenke iha ne'ebá para ita hatene katak oke sin. Keseriusan ne'e to'o iha parte ida hanesan ne'e sira, ya. Ya. Ida-ne'e mak ami-nia rekomendasaun ba públiku. Ba públiku, ya. Obrigadu, obrigadu ba tempu. Obrigadu ba mensajen sira. Telespetadores Rádiu Televizaun Timor-Leste, ikus ona ba ida-ne'e, obrigadu ba asiste ona ami-nia diskusaun. Ha'u sei la haluha agradese ba Asosiasaun Defisiénsia Timor-Leste ne'ebé inisia ona programa ida-ne'e, ne'ebé hetan apoiu husi Kooperasaun Alemaña, no ha'u mós la haluha agradese ba oradores sira-nia tempu ohin loron nian, loron di'ak.